بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الإمام النووي رحمه الله في كتاب رياض الصالحين حديث سبقت خرا را أبش شو ده حديث حمي فجأة يبقي فو آيات قيح را شو اجتمع آيات أخوه من حراوي آيات رقيح حيدانا حديث غشيحة غزر زويفات كثر نيت من هذا أخرى على آيات ريخ على حديث ريخ قزو زويفات نيتمجة نيتم سومي ثابجة هو خجري ثابجة زمامي ذلك يبشح خنوم آيات قيها فوزوج حديث سريا حديث سروا سوري أجغوقا ثلثار نيترا شويا فجر جات كلم دك فيبلا ورس بزجة هات جات لكوهم ويا كله قصد بحملات أجغو شكو جنبي دغيجن حديث تمام. يدوانا حديث سقي حر النووي رحمه الله عائشة رضي الله عنها وتجاه حديث لا عائشة بسومي فوزف أم المؤمنين جيوج أعود يتخ النووي أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وتجاه أم المؤمنين مؤمنهم يانا شيوا أعود باشار صفواسو باشاورا إتانا بيغمبارم صلى الله عليه وسلم مش حقصها زمي دقوشونو زمي غيشونو فيت مرا مسبيل هنقجي أم المؤمنين جيوجي أو ويانا ددمدو وخشتنو أو دو شتم أبقي جست يعني ويبثنو زشرة يا ويزا يزاقو وزوسنو فيت أدوش تام مدري مدو قبقلو أنزل فيه ها قبقلو أنزل فيه بصرف وصونه فيه تانا قاب شخنو مثلا قيجرا مؤمن سوميانا شوية عائشة جيشتنا يزرع حرف بزجة بسو بسون جوا حرف حمالة حجشتا سبيم زفقور قيجوز الشرع باش ها نخف جلقوه بسون زوا حمشية مغازة ريتن زوا حمشية تلقي وترجع عائشة رضي الله عنها الله حميدكم صلى الله عليه وسلم في آش الله حميد لكم سجدان ديخات قد غجة بيغمبار اشتمخت قد غجة محمد صلى الله عليه وسلم لا عردر درو دي ساو تدجزي كاتجن دي دوز نغز بدي نغزو تكوي فورا عرش اني يخش سما تغوفن ويا ها وما غوفن ما قرونو بهم بيغمبار اجو قرو خزر بيغمبار يعني ما ها عراوي اقو غين قوم بيغمبار فريحتا أودا مزابيك وسقنا يدك توجير صلى الله عليه وسلم كعبم قيق وتلانوشي زاو مراد ياو زاو مراد ياو زتزر يعني قاقون شيورا غاونا تنرا مزاود قصدكم بيداء صناعة مدي قسمه بيداء على مكة المدينة نزيفوا كتل صناعة زبقورم يص ويتشو ينشو عبدي قسمه يا تمتري يوجي متري بسوريجي صن قوزي غفون شي الله تعالى صن جيفون بسوريجي عن زكيكم عائشة رضي الله عنها أبسات يا رسول الله الله حمدك دغ بسوريجي صن زرقو طريقة غفون أبي يشمشيخو أبي يا مراد هريا مجرخو زقوا هذا كتن كعبم قواري قتنس أبيش الزبون مراد دمو أو دقوا هريش أنا داو بسوري الله هم صن زرجي خونش جيم بسوري جي خونش يا Аллахь Тэхьэлам. Щӏихуэнурэ итӏанэ щхьэж езым и нетым теухуауэ къигъэтэджыжынущ, жаӏэ. Щхьэж езым и нетым теухуауэ къигъэтэджыжыну. Мы хьэдисыр Бухари и тхылъым итщ, Муслим и тхылъым итщ. Ауэдэм сыт зэреджэр? Муттафакъун алейх. Лӏо абы къикӏыр? Псори зэгурыӏуащ, жиӏэу ара? Имамитӏыр зэгурыӏуа, имамитӏыр зэгурыӏуамэ, псори зэгурыӏуа хуэдэ ара? Хэт псори иджы? Муслъымэн ӏуммэтыр, а? Хэт ӏуммэтым къригъэкӏыр? Щӏэныгъэлӏхьэра? Щӏэныгъэлӏхьэра муслъымэн ӏуммэтым я цӏэкӏэ псалъ? Абыхэм жаӏамэ, псоми жаӏа хуэдэу ара? Армыхъуамэ, иджыпсту а выборхэр зэрекӏуэкӏым хуэдэу, а? Щхьэ бжыгъэра псори зэлъыта абы хэтыр? Щӏэныгъэ бгъэдэлъми, а ӏуэхум теухуауэ зыгуэр къыгурыӏуэми, къыгурымыӏуэми, ахэм зыри еплъым, зэплъыр щхьэ бжыгъэра? Ауэ диным ауэдэ щыӏэкъым. Тэмэм, щхьэ бжыгъэм мыхьэнэ ириту щытми, диным мыуэдэ ӏуэхухэм дей ириткъым сытмикӏи, а щӏэныгъэм ехьэлӏа ӏуэхум, акъылым теухуа ӏуэхухэм теухуауэ. Зэпкърех иджы а хьэдисыр хэт зи зэпкърых дызэджэу щытатэр дэ? Ибн Усеймин рахьимахуллах. Ауэ нэгъуэщӏхэри къыхыхьэну абы. Абы ипэ къихум мы дзэр а Каӏбэм къыщӏэкӏуэнум щхьэусыгъуэ хуэхъунур Каӏбэм дей абдей дэ нэхъ къэхъума дыхъун, нэхъ дыкъыщелынщ жаӏэу абы екӏуэлӏэнуращ жаӏэ зы гуп. Яни зыкърамыгъэубыдыну, зыкъыӏэщӏамыгъэхьэну зы гуп абдей ди гугъу къащӏынкъым жаӏэу муслъымэн зы гуп. Иужь къитынухэри ахэр езыхужьэнухэри муслъымэну ара къызэрыхэщым хьэдис. Ауэ Аллахь Тэхьэлам ауэдэ мурад, абдежым дей лъы щагъэжэну ауэдэ мурад зэраӏэм папщӏэ гъуэгу къаритынукъым Аллахь Тэхьэлам муслъымэн пэтрэ. Ара мы хьэдисым зи гугъу ищӏыр. Ауэ Каӏбэм кӏэ зыщӏэбгъэзэжын щхьэусыгъуэ имыӏэж, нэмэзи зымыщӏ, зыщӏыж дунейм темыту щыхъуам и дей, абдейм дей хуит ищӏыну Аллахь Тэхьэлам Каӏбэм кӏуэ гъуэгур. Якъутэну икӏи. Ауэ зыкъутэнур муслъымэнкъым зыкъутэнур. Зыкъутэнур хэт? Муслъымэн джаур зыкъутэжыныгъэ. Тэмэм. Ауэ мы гупым ауэдэ ӏэмал яӏэнукъым. Каӏбэм кӏуэнуащ. Каӏбэр фощӏэ дэтхэнэ зыми икӏи щӏыфӏащар икӏи зэпэплӏимэу щытщ, ара псалъэм къикӏыр. Зыщӏари Ибрахьимрэ абы и къуэ Исмаил алейхи сэлам. Щащӏым Къурӏэным езым къыхощ, Рэббэна тэкъэббэл минна жаӏэу ауэдэрэ ящӏащ. Лӏо абы къикӏыр? А? Я Аллахь, мыр тӏых, мыр тӏых, къабылу тӏых, жаӏэу мис ауэдэу елъэӏурэ ящӏащ. Икӏи яӏиха дауикӏ шэч хэмылъ. Ара? Я дуар къабыл хъуа. Абы ехьэлӏауэ тӏэкӏу бгъэзэжмэ иджыри Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам пейгъэмбарыгъэ къыхуэмыкӏуэ ипэкӏэ къэхъуа ӏуэхугъуэ. Ар фощӏэ дэтхэнэ зыми, ауэ абы тӏэкӏу абы дебгъэзэжыну ехъуну. Йеменым къикӏыу а Каӏбэр якъутэну Абрэхьэ я пашэу пылхэр япэ иту къызэрыкӏуам. А? Къыщыблагъэм щыгъуэ пылыр къызэтеувыӏэри зригъэнауэ щыта и пӏэм, яхуимыгъэхъейуэ. Ижьымкӏэ ягъазэу щытмэ, ижьымкӏэ кӏуэт жэт, сэмэгумкӏэ ягъазэмэ, сэмэгумкӏэ жэт, ауэ ипэмкӏэ яхуэкӏуэтэкъым. Мис апхуэдэ къэпсуи Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам умрэ ящӏыну и гъусэ сахьабхэр я гъусэу Мэккэ щыкӏуэм Хьудейбие щӏыналъэм деж щынэсам къэувыӏауэ щыта езы зытес махъшэр. Аль-Къасуаӏкӏэ зэджэр. Къэувыӏэри зригъэнауэ щыта. Арати, ар щалъагъум сахьабэхэм зригъэнащ иджы Къасуаӏым. Жаӏащ. Арати, алейхи сэлату уэсселам къэпсалъэри зригъэнауэракъым, жиӏащ. Ауэдэ хьэл иӏэкъым абы. Яни хьэкӏэкхъуэкӏэ пэтрэ, ӏэщ пэтрэ къыщхьэщож Пейгъэмбарыр, алейхи сэлату уэсселам. ӏэщ жыпӏэу лей епх хъунукъым, ӏэщ жыпӏэу пцӏы теплъхьэ хъунукъым. А? Укъыщхьэщыжын хуей, къыщхьэщыжыпхъэу щытмэ. Абы уигу къигъэкӏыжрэ Ас-Субки жери щыӏа щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр, муджтэхьидхэм хабжэ ар. Зэдэзэкъуэ тӏури щӏэныгъэлӏышхуэу щыта. И къуэр бжэӏупэм дей ӏусу хьэ къыӏухьати, жи. Хьэм ешхыдащ жи мо и къуэр. Хьэм къилъхуа, жери. ӏукӏ мыдей, жи. Арати, адэр акӏэ щӏэсу ар зэхихати, жумыӏэ ауэдэу жиӏа. Ухуиткъым ауэдэу жыпӏэну. Сыт сыщӏыхуимытыр? Хьэм къилъхуаӏэ, жиӏащ, жи. Хьэм къыщилъхуакӏэ, хьэм къилъхуахэр жысӏэ мыхъуну. Абы ущыхуитыр жиӏащ ауэдэу жыпӏэну. Гъэпудын мурад ущимыӏэм деж жиӏащ. Бгъэпуд мурад уиӏэу щытмэ хъуну. Ауэ дэгъэпс зы цӏыху гуэр, зы цӏэ гуэркӏэ, цӏэ лей гуэркӏэ фӏэкӏа къацӏыхукъым цӏыхухэм. Мис абы и цӏэр щыжыпӏэм и дей гъэпудын мурад уимыӏэу, ауэ къацӏыхун къудей щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ар ягъэ кӏынукъым. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэр хэплъэ щытмэ, ауэдэ цӏэкӏэ уеджэ хъунукъым ауэдэ цӏыху. Акӏэ сыт жиӏар, алейхи сэлату уэсселам? Зригъэнаӏым жиӏар Къэсуаӏым. Ауэдэ хьэл иӏэкъым абы. Атӏэ а пылыр къэзыгъэувыӏам къигъэувыӏауэращ жиӏа. Абыкӏэ иуха. Иуха сыт? Яни пылыр къэзыгъэувыӏар хэтми жиӏэкъым, къэхъуар хэтми жиӏэкъым. Абы щытмэ, псоми ящӏэра? Нетӏэ жытӏа хъыбарыра? Пылыр къэзыгъэувыӏар Алыхь Тэхьэлара къыщигъэувыӏари а Йеменым къикӏ гупым и гугъу ищӏура сытми икӏи. Акӏэ къыпещэ сыт жиӏэр? Уэллэзи нэфси биедихи. Лӏо абы къикӏыр? А, хьэрыпыбзэ зыщӏэхэм сыт абы къикӏыр? Нэфсыр сыт? Нэфси жиӏэмэ? Си псэ жиӏэра? Биедихи. Едыр сыт? ӏэ, а? Си псэр зыӏэщӏэлъым и цӏэкӏэ. А? Хэт цӏыхум и псэр зыӏэщӏэлъыр? Аллахь Тэхьэлара. Тэмэм. Лӏо жиӏар абы? Си псэр зыӏэщӏэлъым и цӏэкӏэ соӏуэ, жиӏа. Мэхьэм жиӏа. Зи гугъу ищӏыр Къурэйшрат. Ахэм я хъыбар зэхихат. Удагъэхьэнукъым Мэккэ, уагъэщӏынукъым умрэ. Мыуэду къозэуэну я мурад щыжаӏэм, Аллахь Тэхьэлам и диным теухуауэ, и Каӏбэм теухуауэ ар ягъэлъапӏэу, абы пщӏэ хуащӏу сыт иӏыс къызжаӏэми, абыкӏэ арэзы сытехъуэнущ, жиӏащ, алейхи сэлату уэсселам. Яни дызэхуэзэрэ, дытӏысрэ, дызэпсалъэрэ, а Каӏбэм ехьэлӏауэ, диным ехьэлӏауэ, абы къинэмыщӏауэ цӏыхупсэм, цӏыхущхьэм ехьэлӏауэ пщӏэ хуащӏу сыт жаӏэми, къэсщтэнущ, ар къабыл сщӏынущ, жери жиӏауэ щыта. Икӏи абы тетуи къыхуагъэувауэ къищтауэ щыта. А хьэдисым зэ феджэж зэ жысӏауэ щыта хьэдис кӏыхь, кӏыхь ӏейра, Аль-Бухарим итщ, а Хьудейбие дей къыщекӏуэкӏа. Икӏи гъэщӏэгъуэн ӏей ар, абы дерс куэдей къыхихыфыну цӏыхум. Сытми а Йеменым къыщикӏам щыгъуэ Алыхь Тэхьэлам унэр къихъума, мыдей икӏи къихъумэу ара къызэрыхэщыр. А щӏыналъэм дей, а Байда жиӏэм дей щынэсам и дей Алыхь Тэхьэлам япэ итри, икӏэм итри щӏым щӏихуэнущ. Япэм итри, икӏэм итри щӏихуэнукӏэ и кум дэтри хэт сэбэра? Ар езыр къыбгуроӏуэри, ара и гугъу къыщӏимыщӏыр. Ауэ ар игъэщӏагъуэу Аиша радиаллаху анха ар губзыгъэу гурыхуэу щытат. А? Зыгуэр къыгурымыӏуамэ щӏэупщӏэжынут. Дауэ псори зэрыщӏихуэнур? Абы ящымыщ гуэрхэр яхэтщ. Жери щӏэупщӏэжа. Яни Каӏбэм дей зауэ банэ щащӏэну, щалэжьыну ауэдэ мурад имыӏэххэу, зыгуэр тщэн, къэтщэхун, нэгъуэщӏын жаӏэу, мис ауэдэ мурадкӏэ кӏуэн гуэри яхэтыну, ахэри дауэ абы зэрыхэкӏуэдэну щыжиӏэм, къыжриӏар а зэхэфхарэ щахэткӏэ, щагъусэкӏэ ахэри здихьынущ. Щахэткӏэ, щагъусэкӏэ ахэри здихьыну, итӏанэ Аллахь Тэхьэлам къемэт махуэм щхьэж и гум илъам теухуауэ къигъэтэджыжынущ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мыхъумыщӏэ зылэжьхэм уахэтмэ, уабгъэдэтмэ, гъунэгъуу ущытмэ, лажьэ умиӏэми, уздихьынкӏэ хъуну, ара? Ара абы къикӏыр? Ара фитнэм теухуауэ Къурӏэнми щӏитыр? Фитнэм фыщышынэ. Абы ихьынур фэ фщыщу лей зезыхьэхэм я закъуэкъым, жиӏэ. Абы ихьынур лей зезыхьэхэм я закъуэкъым, жиӏэ. Ауэ мыбдежым де зы упщӏэ уигу къокӏ. Аиша радиаллаху анха Бегъымбарым алейхи салату уассалам ауэдэу хьэ еупщӏыжа. Яни, нтӏэ Аллахь Тэхьэлам ауэдэу щиухакӏэ, ауэдэу щыфӏэфӏкӏэ, аращ пэжри, жиӏэу абыкӏэ хьэ арэзы темыхъуарэ занщӏ. А? Упщӏэ лей хьэ итрэ? Езы Аиша радиаллаху анха езы дыдэм зы цӏыхубз гуэр къеупщӏат, ар иужькӏэ. Цӏыхубзым а мазащхьэ жыхуаӏэр къыхуэкӏуа иужькӏэ и нэмэзыр ипшыныжым. Ара? Ауэ и нэщӏыр епшыныж. Хьэ и нэмэзыр имыпшыныжрэ, хьэ и нэщӏыр ипшыныжрэ жиӏэу къыщеупщӏым щыгъуэ, ауэдэу Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏати, дэри дощӏэ жери жиӏауэ щыта. Яни, абы ущӏыхэпсэлъыхьын щыӏэкъым, жи. Абы хуидауэ щытакъым, ауэ езым мыуэду мыхьэр жиӏэу щыта. А? Сыт ар зэрыщхьэщыкӏыр? А? Мыбы езым ищӏамрэ, мо цӏыхубзым ищӏамрэ? Къывгурыӏуа упщӏэр? А? Нтӏэ мыр иужькӏэ дэ. Нтӏэ нобэ, нобэ хуэдэ модэ гуэр жытӏэрэ дэ дауэ модэ жиӏэу цӏыхур къыщӏэупщӏэжыну хуимытурэ? А? А. Ар сыт жыпӏэ? Куэд лӏэнущи, как бы куэд вопрос жизни и смерти аращ щӏеупщӏыжар. Ну, там же будут и купцы, и щэн-щэхуэнкӏэ къэкӏуар зыри. А псор Алыхь Талэм псори игъэкӏуэдыну аращ. Щӏэмыупщӏэжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым жыпӏэу абы. Да. Езым къыгурыӏуатэми, зыгуэр къеупщӏыж хъумэ, А? иритыжын щхьэкӏэ. Псоми аращ жыпӏэ. Нэгъуэщӏ еплъыкӏэ зиӏэ къыфхэт? Облегчение религии щыхэтыр имыгъэкӏуэдын щхьа. Сыт абы къикӏыр? Ну, Аиша цӏыхубзыр къыщеупщӏам щыгъуэ диным хэлъ облегчение мыст. Ар жриӏакъым, къыгуригъэӏуакъым ар облегчение. Мыр бегъымбарым и унафэщи едаӏуэ. Щӏэупщӏэжакъым щӏиӏуам. Ухэмыпсэлъыхьу жери. Ауэ уегупсысмэ къыбгуроӏуэ нэмэзыр щӏамыпшыныжыр, нэщӏыр щӏапшыныжыр, ара? Сыт къыбгуроӏуэ? Нэмэзыр куэд мэхъу, ара? Стрихьэну нэмэз куэд. Нэщӏыр ауэдэкъым, нэщӏыр илъэсым зэ къэхъурэ, а? Зэмызэ къыщыхъур. Ар гурыӏуэгъуэ. Ауэ цӏыхубзым къыгуригъэӏуэну зыхуейр бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, и унафэм едэӏуэн зэрыхуейр, ар гьэкъидэу, фӏэщхъуныгъэу и гум хэтӏысхьауэ зэрыщытын хуейр. Ар къыбгурыӏуа иужькӏэ, ар уи гум быдэу хэтӏысхьа иужькӏэ, адэкӏэ егупсыс. Уегупсысыну ухуитщ. Мыбдей Аиша радиаллаху анха зэреупщӏар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏар имыдэу, хуимыгъэдахэу, арэзы темыхъуэу аракъым, атӏэ къищӏэну хуейуэра абы ӏущыгъэу хэлъ, абы щэхуу хэлъ. Тэмэм, ауэдэ мурадкӏэ ущӏэупщӏэным зыри хэлъым, ауэ уи фӏэщ мыхъуу, ар хьэдэгъуэдахэщ. Ауэдэ къэхъун хуей, ар пцӏыщ жыпӏэу, мис ауэдэ мурад гуэркӏэ, е ауэдэ жыӏэкӏэ гуэркӏэ жыпӏэу щытмэ, мис ара мыхъуну. Тэмэм?